Masih kuhargai wanita yang berotak. Mereka lah calon istri idamanku kelak. Semua pria dimanapun kalian, jauhi segera wanita yang model beginian. Campakkan saja mereka mirip limbah. Jangan dikejar-kejar apalagi disembah-sembah. Biar tahu rasa mereka itu sampah kaum hawa. Goblok kebangetan bikin orang pada ketawa. Wanita sampah tetaplah sampah saja. Jangan sampai kelengar saat mereka merayu manja. Kamu memang cantik, sayangnya kamu kok tolol. Gak berguna selain buat muasin kontol. Kamu cukup seksi tapi akalmu tuh